Sore hari ini saya berada seorang diri di tengah-tengah hutan. Di sini konon katanya ada sebuah rumah yang cukup angker di kalangan penduduk sekitar. Jangan lupa subscribe. Kalau kalian lupa subscribe, Pipi Kirim keterangan buat kalian hadir. Bye. What's up guys? Di sore hari menjelang maghrib, di mana waktu sandangkala siap diperlihatkan kebesarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sore hari ini saya berada seorang diri di tengah-tengah hutan. Di sini konon katanya ada sebuah rumah yang cukup angker di kalangan di kalangan penduduk sekitar. Nah, kenapa saya nggak berani datang malam? Sebenarnya bukan nggak berani ya, karena di sini aksesnya itu gelap, gengs, dan di tengah hutan. Susah untuk saya parkir. Walaupun kalian bisa lihat, nampak dari depan ini itu cukup lebar jalanannya. Hanya aja akses menuju ke tempat ini tuh di di portal, guys. Jadi nggak bisa kita masuk ke sini. Nah, sore hari ini saya akan mencoba menapaki bangunan yang konon katanya ini angker, karena memang hanya ada satu rumah atau satu bangunan di tengah-tengah hutan ya. Mungkin dulunya ini sebuah villa ya, karena namanya villa itu kan berada di sebuah pedesaan yang jauh dari hingar-bingar ibu kota Jakarta. Sore hari ini kita akan coba tapak ini. Jalanannya cukup lumayan jauh, guys, dari depan tuh. Kayaknya sih memang ada beberapa bangunan di sini, bukan hanya satu ya. Tapi coba kita cek dulu deh. Dan di sini malam itu masih banyak binatang buas, seperti macan kumbang, macan tutul, bahkan babi hutan. Entah kenapa saya lebih sekarang tuh lebih sedang explore tuh menjelang maghrib, guys, karena ternyata hawanya itu beda dan kita masih bisa mendapatkan gambar yang lumayan bagus ya, dibandingkan kita datangin tempat ketika malam hari. Jadi seolah-olah itu gelap. Terus kalian sering komplain masalah ada burung, masalah senternya kurang terang ki. Ntar kalau udah dikasih yang terang, keterangan ki, aduh serba salah saya. Tuh, kalian bisa bayangkan sebagai ghoster masuk-masuk ke tempat hal-hal seperti ini yang mungkin orang nggak berani masuk, ya kita coba datangin. Karena itulah hobi, gengs, dan passion. Dan kalau masih ada yang bilang itu orang-orang penakut yang hanya bisa berkuar-kuar di kolom komentar.
Tuh, ini salah satu rumahnya nih guys. Rumahnya kayaknya nggak terlalu besar. Ntar lo, kita lihat dulu. Belum apa-apa udah disambut matoke kita. Tuh, unik tangganya, kayak tangga-tangga peninggalan Belanda. Kalau misalkan saya ngeliat model tangga batu-batu seperti ini tuh seperti di daerah Cianjur guys. Itu biasanya perbatasan atau buat tanggul itu terbuat dari batu-batu seperti ini. Namanya apa saya lupa. Coba kita masukin pelan-pelan guys. Kalau malam takutnya ada macan ngumpet di sini kan, girap-girap saya nanti. Halo. Kali ini saya nggak nyari setan ya, karena memang hanya sebatas masuk ke villa ini. Terus kalaupun memang ada penampakan atau ada entitas dan eksistensi, yaitu adalah bagian dari perjalanan di sore hari ini. Walaupun masih terlihat terang, belum terlalu gelap lah, tapi tuh kan, tapi perasaan di sini tuh berkecamuk guys. Kenapa saya bilang berkecamuk? Karena perasaan waspada sih, lebih ke waspadaan. Satu, ini jauh dari mana-mana. Kedua, ini tempatnya terpencil. Dan ketiga, masih banyak hewan-hewan buas yang sering terlihat oleh penduduk sekitar guys. Kelelawar ini rese, bikin spooky ya. Sorry, saya masuk angin nih gara-gara jalan. Ini perjalanan dari depan saya parkir itu ada hampir sekitar 1 kilo lebih lah. Makanya saya nggak ambil step perjalanannya karena memang lagi sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hodam, ya holmurah, ya holmul goib, ya holmul jasad. Sudah tidak beratap dan hanya ditempati oleh kelelawar. Bahkan di dalam rumah ini sudah ditumbuhi oleh pepohonan yang disinyalir ini tempat tinggal ular guys. Coba nih, saya pengen tahu yang cuma bisa komentar negatif di kolom komentar siapapun. Coba kalian datengin di tempat-tempat ini seorang diri. Masih bisa nggak kalian menunjukkan nyali kalian? Nggak hanya cuma sebatas di kolom komentar orang-orang tuh. Susah loh masuk ke sini. Ada yang goyang. Sarang laba-laba ya. Ini rumahnya nih cukup epic ya. Bagus di zamannya ya. Karena dari struktur bangunannya ini bangunannya nggak besar secara keseluruhan, tapi ini cukup besar, gimana sih ya menggambarkannya. Dan banyak ruangan-ruangan guys, sehingga tidak bosen. Nggak cuma sebatas kecil ruangannya aja, tapi memang ini luas. Dan tuh lihat tuh, ada ruang bawah tanah guys. Tuh, keren nggak ruang bawah tanahnya? Ada tempat garasi di sini ternyata. Kampretnya kan aja. Susah loh. Ini kadang saya suka salut ya sama orang-orang
dapetin tempat-tempat kayak begini itu gimana ceritanya. Kadang saya juga kalau misalkan kehabisan lokasi, saya minta tolong mau ghoster guys, karena ya orang hidup itu kan harus simbolisme, mutualisme ya, nggak bisa kita hidup sendiri dan harus saling support satu sama lain, bukan saling menjatuhkan satu sama lain, karena itulah manusia. Udah mulai gelap, bahkan senter saya aja udah mulai mulai terlihat agak hanya bisa menyorot ke bagian satu sisi yang terlihat terang seolah-olah, karena sudah mendekati malam. Tuh, saya masuk ke rimbunan ini, itu gelap guys. Tuh, lihat aja hutan, kiri saya tuh jurang dan gunung. Asli loh. Saya kadang suka berpikir, kenapa sih hobinya tuh kayak begini? Orang hobi ya kan ke mall, nongkrong. Ini kita hobi masuk tempat-tempat yang begini, terbengkalai. Tapi itulah, kalau hobi kita nikmatin, kita syukuri, maka hobi itu akan menghasilkan. Buktinya apa? Banyak orang yang hobi dengan kendaraan tua, ya kan? Akhirnya jadi ladang rizki buat mereka. Semakin tua mereka memiliki kendaraan, semakin mahal itu harga kendaraan. Begitu pula juga orang koleksi jam. Jam tuh semakin tua, semakin unik, semakin mahal. Sama nih kayak hobi kita nih, masukin tempat-tempat yang orang lain bukan tidak mungkin ya, belum tentu berani masuk ke tempat ini, tapi ya karena kita hobi, kita paksain nih. Karena keberanian itu harus kita gali. Takut wajar gengs, saya juga penelusuran begini takut, kadang takut. Nggak mungkin lah ada orang yang fix 100% tuh berani. Walaupun setiap mereka masuk tempat-tempat begini, mereka udah nawa itu ya, nggak mungkin setan bisa nyekek manusia. Tapi kan yang kita khawatirkan, satu, binatang buas, terus kedua orang-orang yang mau berbuat zolim. Nah itu kan, tuh, lihat. Oh ada beberapa rumah ternyata di sini. Tapi lagi-lagi ya, oh beda deh sama rumah yang tadi sih. Kalau rumah tadi kan agak sedikit unik ya. Nah, sebenarnya tuh saya malas kalau lewat-lewat tempat-tempat begini guys, takutnya tuh ular. Nah kan, kita harus benar-benar waspada nih mata. Bukan hanya mata zohir, tapi mata batin. Bukan mata batin melihat setan ya, enggak. Mata batin tuh hati nurani guys. Kalau proses mata ketiga yaitu yang disebut dengan istilah melihat sesuatu yang nggak biasa dilihat orang. Cukup menarik ini tempat. Tapi lagi-lagi seperti tadi saya sampaikan, saya nggak mau mencari fenomena penampakan karena saya datang sendiri dan jauh dari mana-mana ini. Kalau saya panik, takutnya saya jatuh atau kesandung dan lain sebagainya. Tapi ya inilah, saya dengar kayak ada suara orang batuk. Siapa? Kok jadi scary saya gara-gara dengar suara orang batuk. Kampret. Udahlah ya. Udahlah. Saya gara-gara denger suara orang batuk jadi males saya. Ya udah kalau gitu guys. Sampai ketemu di penelusuran kita lalu selanjutnya. Tunjukkan eksistensi kalian. Hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.